Perciò c'ha fari? Ci vò iri chê boni o chê tinti a scola? Perciò dimmi tu, Lucrezia. Iu 'un ci vogghiu iri a scola. Ti nn'ha jiri a scola. Basta vacanzi. No, papà! Pi favuri tu dicu, 'un mi fari incazzari, Lucrezia, picchì u sai comu addiventu quannu mi incazzu. Sì, u sacciu, tranquillu. E appuntu, quinni vacci a scola. Tantu stu annu scolasticu vola. Mancu ti nn'adduni, criri a mia. Ti dissi ca 'un ci vogghiu iri a scola. Io ti avvirtiu, Lucrezia. Minchia! Fa mali? Chi minchia si squagghiatu! Bastardidda nica nica, aveva u giubbottu antiproiettili. Mih, tutta di mia pigghiasti, eh? Ma unni l'accattasti? Eh? L'accattai a Baddarò, arrubbatu. A Baddarò, ah? Brava, brava. Tantu a stissa scola a jiri. Chi dici? Se, ti nni jiri a scola. Iu 'un haiu bisognu di iri a scola, sugnu u stissu intelligenti. 'Un mi interessa nenti ca si intelligenti. Se, si tu chiddu babbu dâ casa. Chistu dici tu. Però a scola ci jiri u stissu, picchì sennò poi mi chiamanu a casa. Perciò chi dici? Vai a scola o ti sparu arreri? Chi dici, eh? Se, sparimi, tantu iu u giubbottu antiproiettili. Vabbè, Lucrè. Stavota ti sparu 'n testa.